Амшцәгьа акыр аԥхасҭа анаҭеит ари анхамҩа, 7 метр ԥшьыркца инареиҳаны изҵазкуа аԥсыӡ ааӡарҭа аҩарӡ хыҵны иаҵалеит, иԥсит 250 нызқь акалмаҳа аԥсыӡ, иааидкыланы иугозар, ԥарала уи ахарџь иартәоит 8 миллион мааҭ инарыцны. Аԥхасҭа анҳауа аамышьҭахь амшцәгьақәа аниас, иара амшқәагьы зыцәгьаз ҳаҿын иҳалшоз. Иҳалшо иҟоу убриоуп, иԥсызи инхази еилҳаргон. Уажәшьҭа еилҳаргеит, иаанхаз аҭыԥқәа рҿы иҭаҳҵеит, иаҳцәыԥхасҭахаз ҳрыцқьеит, иқәҳгеит. Аусутәқәа иҵегь ауп, нас аканал ахьеимаҳаз иаҳрыцқьеит. Уажәшьҭа иҵегьы уажә аканалқәа аҟаҵатәқәа ҳамоуп, аусқәа уахь ҳаархоит. Аԥсыӡ ассақәа иаанхаз абна 20-шәыла ианит. Убарҭ уажәшьҭа еилыхны абри хҭацәқәа иааганы иҭаҳҵоит. Уажәы анхамҩаҿы аиҭашьақәыргылатә усурақәа шамахамзар ихдыркәшахьеит, идрыцқьоит алыкь зҭалаз аԥсыӡ ааӡарҭақәа. Иҳәатәуп араҟа рхала акалмаҳа аԥсыӡ шхырхуа, уаанӡа Урыстәылантәи иааргозҭгьы. Абра иҭоу аԥсыӡ маточный ҳашьҭоуп. Абарҭ напыла иааилыхны, абри в конце сентября ҳалагоит, октиабри, аикра рымҳхоит, аҷкәынқәа дреины иҟаҳҵоит, анацәа дреины иҟаҳҵоит, нас ҳа ҳхала ахш аҷкәын аҿынтә иалаҭәаны ихаҳхоит амнахьацех аҿы, аппаратқәа ҳамоуп, убри анхыҵлак, нас аетап, нас асса ҟаҳҵоит, еилыхуа, еилыхуа иҳааӡоит. Ари анхамҩа анапхгаҩцәа ари аҭыԥ ргеит қьырала, убри аахыс ирааӡоит акалмаҳа аԥсыӡ. Кьылала иугозар, 7-8 шықәса зхыҵуа акалмаҳа акы 6-7 кьыла рҟынӡа инаӡоит. Анхамҩаҿы еихшоуп аԥсыӡ ааӡарҭақәа, избанзар зыкапан дуи ахәыҷқәеи џьарак еицҭоуҵар ҟалаӡом, дара-дара еибафоит. Иҳәатәуп убасгьы амшцәгьа ашьҭахь аԥсыӡ ааӡарҭақәа ррыцқьараҿы акыр ацхыраара шыҟарҵаз Бармышьааи Оҭҳарааи. Амшцәгьа ашьҭахь ақыҭанхамҩа аминистрра акомиссиа аԥнаҵеит иҟоу ахарџь ашьақәыргыларазы. Аҭел ҳанасин ҳахь аҽнаҵәҟьа иааишьҭит акомиссиа. Аԥсыӡ иаҳахьыз рбеит, ажурналистцәа ааишьҭит, Доҭан иҭырхит, ирбеит. Дҳаԥхьан ҳаигеит, актқәа ҳаҩит, иаҳцәыӡыз аԥхасҭа иаҳҳәеит аминистр. Хьаас имоуп, аҳәынҭқарраҿы, аиҳабыраҿы иҵегьы иназгоит, ԥсыхәа аман иҟалозар ацхыраара шәаҳҭоит. Акалмаҳа ааӡарҭа анхамҩа анапхгара ргәы карыжьӡом, рхала еиҭашьақәдыргылоит аԥсыӡ ааӡарҭа, аха иҳәатәуп ашәахтә иршәу 4-5 мзы иаанкылазар, иаразнак ршьапы ишықәгылоу. Дара еилыркаауеит аҳәынҭқарра ацхыраара рнаҭартә еиԥш уажәы аҭагылазаашьа шамам, уажәы дара рхала рымч еизхоит. Акалмаҳа аԥсыӡқәа ирҿартәу афатә уаанӡа Голландиантәи иааргозҭгьы уажәы Очамчыратәи анаплак аҟынтә ироуеит. Амала уаҟа иҭрыжьуа афатә ашәага аамаҷуп. Гәдоуҭа араион Амшын Еиқәа акалмаҳа ааӡарҭа иахьа аус ауеит амшцәгьақәа ирыхҟьаны иаиуз аԥхасҭа иахәамԥшыкәа. Ас еиԥш анхамҩақәа ареспубликаҿы рхыԥхьаӡара иазҳар, аекономика ашьҭыҵра иацымхраауазар иаԥырхагаӡам. Даур Инаԥшьба, Алықьса Иухаа, Аԥсуа телехәаԥшра.